Cwpyr yna wedi mynd wrth gwrs. Ddau iPad nawr wrth gwrs, yr hamper yna newydd fynd. A mae yna bethau blant hefyd yn does, bob math o bethau blant. Digon o wobl ar ôl? Digon o bethau ar ôl. Ond nôl fan hyn yn y gornel mae yna ragor o bethau neis. Mi ddiflannodd y beef Wellington mewn hanner munud i chi cael deall. Gweld beth sy'n ar ôl? Shlwch beth sy'n ar ôl, na gyd sy'n ar ôl. Mae'n arall ar y fi'n dod mas. A nid ni fydodd e gyd gyda llaw chi. Mae pob dyn camera. A Rob Nichols wedi cael siarad hefyd, do. Beth ti'n mynd i baratoi tro yma? Beth ti'n mynd i wneud yw terrine, a mae hwn yn gallu cael ei fwyta yn dwym neu yn ŵr. Felly mae'n addas ar gyfer dydd Nadolig gyda bach o grefi. Neu allwch chi i weini fe diwrnod wedyn gyda'r salad ac yn y blaen iddo'r bythu. Beth sy'n mynd i mewn iddo fo? Wel, i ddechrau da, fi wedi ddechrau achos mae e bach o ffidl, ond jyst i gael dangos i chi, beth dwi wedi wneud yw leino'r tin ma, ac wrth gwrs fi wedi wneud digon fan hyn i 3, 4, 5 o bobl. Os oes teulu mowr gyda chi'n dod, dewiswch tin fwy o seis. Mae digon rwy'n wneud e unrhyw faint o gwbl. A beth fi wedi wneud, fwyaf gofalus i chi fan hyn nawr, fwyaf prydferth fydd e wel ar y diwedd, achos mae hwn yn mynd i gael ei droi mas. Felly, o wylod, o ganol y tin, dwi wedi dodi yr bacwn yma, yr streaky bacon, yn mynd un ffordd wedyn y cyfeiriad arall, a nôl ymlaen, i wneud rhyw fath o batwn. Ydych chi'n gallu gweld hwnna'n gwylod? I blesio fe nôl ymlaen. A dechrau yn y gwylod, peidwch bod yn moyn wneud hyn, achos bydd ddim gyda chi ddim byd ar y diwedd i ddod dros y top. Felly, o'r canol a drosodd, a wedyn, o, falle newn ni hwnna ffordd arall, o fyna to wedyn dros yr ymylon ar pob pen fel yna. Wedyn, mater o fod yn gargus nawr a defnyddio pethau chi chi'n hoff ohono fe. Felly, ffiled o borc sydd o fi fyny, yr un darn yn gwmws a dyfu gynne o gigeidion, ond o'r mochyn. A gyda fi bach o giw iar. Felly, beth dwi'n mynd i wneud yw torri strwbedi bach o hwn. Eisiau cillell dda yna ti fan hyn, os e? Wel, odi, mae cillell siarad. Mae dy ti cillell dda fan hefyd. Eto, a dyna'r rhan dryta o'r mochyn fel... Ie, ie, wastad y ffiled yw'r darn orau, a fwy o trid. Felly, reit, ni'n mynd i ddod i heine nawr, a fi wedi dewis y pethach yma o achos bod nhw lliw nadoligedd. Felly, y gwyrdd yn y gwylod... Be ydi hwnna rhan? Spigoglis. O, reit, spigoglis. O, reit, dylai'r holl un i ddim mewn, o achos mae yn... Mae'n suddon, dwi'n meddwl. Mae'n mynd yn ddim, dwi'n meddwl, spigoglis, pan wyt ti'n goginio fe. A wedyn, beth dwi'n mynd i wneud yw dod i'r porc yn y gwylod fel hyn. Felly creu heina wyt ti, ie? Gwahanol heina yn gwmws, ie. Felly dod i'r cig na i gyd mewn. A wedyn, os gallai jyst olch chi'n ddilo o'r eiliad i gael gwared y cig. Wedyn bach o stwffin. Defnyddiwch stwffin arferol. Ta beth i chi'n hoff ohono fe. Mae gyda fi yr brwsio'n bara, mae gyda fi winwns, neu winwns sy'n coch sydd y fi bod mae'n digwydd mewn fan hyn. A fi'n defnyddio persli. No, gallwch chi ddefnyddio sage neu sage os ych chi am. Ond mae persli, tyma bach llai cryf, a mae'n mynd yn dda gyda'r gwahanol cigol sydd gyda ni. Ti'n neud mwy na ti eisiau yna ti stwff o'r twrgi, dweud y gwir. Alla ti falle wedyn defnyddio hwnna? Ysi ar ôl dy ti? Ie, gallet yn rhwydd. A hefyd, beth sy'n dda am wedi hwn yw gallech chi ddefnyddio fe y diwrnod wedyn yn defnyddio'r twrci sydd gyda chi dros ben. Gyda falle bach o ham. Chi'n meddwl fe gorfod fath o pryd. Ie. Wedi coginio'n barod. Ond mae ddigon rhwydd wneud e. Dod i'r gwahanol heine yma i gyd at ei gilydd. Wy amser sydd gyda chi gorau gyd, wrth gwrs, a to ddim yn chi'n ddilo. Wyl ymlaen i'r sein. Mae'n iawn, dim problem. A wedyn i roi bach o goch a bach fwy o flas yn Nadolig. Mae hwn fel cino Nadolig mewn un pryd. Yr saws ligeiro nes i wthnos diwetha, wthnos cynni. A neis iawn o hefyd. Cyffwrdd a'r cig. Dros y top, a wedyn dod ar cyfan hyn drosto. A ddod i fe yn y ffwrn, a fi jyst yn ei hastu tymed achos fi am ddangos i chi yn gloi. Lle di ystyn y tin na fyna i fi siarad? Hwn fan hyn? Ie. Tra ti'n gwneud hynny, Llynos, sydd wyt ti ti gael? Helo, iawn, diolch. Gael ni fod gen ti'r heno heno yma. Ie, Gai Tom, sgwrs a chan gyda fi. Fydd Eilir Owen Griffiths yma i sôn am gyngherdd allan gollian wrth gwrs. Cracker Dolig, ar ychydig cwestiwn ola hefyd heno. A mae Rhodri Gomer wedi bod i Northampton i gwrdd â George North. Be all sydd yna ni? O ie, ac os chi'n byw tramor, wel, mae lot o bobl sydd wedi symud tramor yn rhoi cyfarch yn y Dolig i deulu nôl fan hyn yng Nghymru. Felly cofiwch wylio gyda fi a Rhodri heno am 7 o'r gloch. Fydd hi'n emosiynol yn bydd. O, bydd. Be ti'n gwneud fan hyn? Beth dwi wedi gwneud fan hyn yw just i dynnu fe mas o'r tin, i addurno fe'n brydferth fel yna gyda llygeiron a'r brigill ar y top, a i wna i dorri mewn
i'r canol fynd, jyst i chi gael gweld. Mae hwn ar wedi coginio a wedi oeri. A chi'n gallu gweld yr heine gwahanol. Wy'n credu allai ddarogan fan hyn bod hwnna hefyd yn mynd i ddiflannu mewn hanner munud. Ti'n mynd i arat. Dwi'n aros fan hyn. O, mae hwnna'n nais aros fan hynny, efo bod ti'n blan y cyw. Ti'n mynd i ddiflannu bysedd y ti'n fawr iawn. Mas y stwffin a'r cigodd i gyd yn dod allan. Blas yn adolyg yn ddim. Blas yn adolyg yn ei gyfanrwydd yma. Di bob ddim yn barod y gynti rwan yn gyfanrwydd? Bron a bod. Y coginio sydd diwetha wrth gwrs yn di. Canolbwyntio ar hwnna nesaf. Dori llawn iawn i ti. Ie, ac i ddechrau. Dwi'n dynol am saith y gloch yn y math unos. Mi fydd pnawn da yn ôl. Am dri o'r gloch dydd syl wrth gwrs, eich apuntiau yr wythnos. Felly ymunwch efo ni ar gyfer y rhaglen yna. A diolch yn ôl to ni. Di Llun am ddau o'r gloch. Ia. I'n agos at Nadolig bryd hynny. Hwyl i chi, joiwch y penwythnos. Ta-ra!